Hola chicos, nos preparamos para un cuentito más antes de dormir. Y este cuento se llama Los ronquidos de león. ¿Me ayudas a hacer estos sonidos? Sí. En la selva, cuando llega la noche y el cielo se pone negro, negro, y se asoma la luna redonda y plateada entre los árboles, a todos les da un poco de sueño. Entonces los elefantes enrollan su tronco. Las jirafas doblan en cuatro su largo cuello. Los monos se acomodan en las ramas. Los hipopótamos chapotean antes de cerrar los ojitos. Las serpientes se enroscan. Los avestruces meten la cabeza en un agujero. Los loros dejan de hablar. Y las cebras empiezan a contarse las rayas. ¿Por qué? Porque todos quieren dormir. Bueno, todos no. Hay 2 o 3 bichos a los que les gusta andar de noche porque no hace tanto calor y porque nadie los puede pisar. Pero últimamente en la selva nadie puede dormir. ¿Por qué? Justo cuando se hace de noche y el cielo se pone negro, negro, y se asoma la luna redonda y plateada, se oyen unos ruidos terribles. Unos ruidos como nunca antes se había escuchado en la selva. Unos ruidos tan fuertes que despiertan a todos. ¡Uy! ¿Qué será ese sonido? Sí, son los ronquidos de león. Y aunque todos se tapan las orejas, aunque el león le suene en la nariz, o mejor dicho, el hocico, aunque le den tecito con miel para la garganta, aunque lo ponen boca arriba, boca abajo, de costado, el león sigue roncando como loco. Por eso cuando llega la noche y el cielo se pone negro, negro, y se asoma la luna redonda y plateada entre los árboles, nadie puede dormir en la selva. Bueno, nadie no. Alguien duerme de lo más tranquilo. ¿Sabes quién es? Sí, ese es el león. Y fin. ¿Te gustó? ¿Sí? Buenas noches.